Ibá RNC News. Aijja 23 tarík Epril 2015, bicíbbaror hóbor. Añí Nur Muhammad Arkani, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. RNC News ottú Ruáingga hóboror surkí. Arkanot hoekkán zagat larái solér Bormá hókumotor militeri loi. 17 tarík Epril Malaysia hókumotor ekkán elan. RNC News ottú Ruáingga hóboror tofsil. Aijjattu hoek mac age óite loi Bormá hókumotor kuna kuna larái solér, hás gorí Mog bagi ókkolor loiyóre. Héndilla Kiyoktor elakar mazé, Kiyoktor uttor saide aijjattu hoek din age óite ze larái uá niki solér, héibar babote añárar riportare e hotá zanaiyé de, Kiyoktor mazé ze larái uá solér héibar mazé Bormá hókumotor torfóttu militeri diyé de éçe bicí issá óiye de Mog militeri, táki maroiyar dá moroiyar duní zon Mog ófan. Walekin añárar kessú maincé e hotá zahér gorédde, ze Mog militeri ún niki bagi ókkolóre maribálla foóñsaiyé, hítara bagiré maronor bojaye guli íinoré oinno sáit mikká mari de, ziín zoriya nizor koum nomore. E hotán Arkanor bútottu kessú maincé zanaiyé. Arekkán zoruri hóbor óiye de, goto dui rait age óite loi Búsidongor uttore Bormá hókumotor militeri loiyóre Mog bagi ókkol loi zobordós uggúa larái cúru óiye. Zibár mazé Búsidongor thaimmattú tokoriban 400 foijjonto militeri církot goijjé. Ab añárar riportar gúaye e hotán hoódde, Arkanor mazé ehón duiyán cóoror mazé zobordós uggúa larái solér. Arkanor bútore asé de manúic ókkole e hotán bicí dhoradde. Añárar uore honó kisímma honó abbar noiya zulúm óibo né, kuli wagaira dóriyóre, e hotán añáráttu becá bicí dhor lager. Tamám duniyar musúlman báiyaindóre aros gorédde, añáráre hé zalemor zulúmottú basaibólla onorá ekká dua goríba. Ar Bormá hókumotor militeriye ehón ehón bagi ókkolor bútottu fañssúa bagiré hátiyar loiyóre dóra foijjé. Ar dóra háiye de bagi Mog íin óiye de aikkafor Mog ókkol, ziínoré niki onár caikkar mazé pec gorá giyé. Goto 17 tarík Epril 2015 Malaysiar hókumotor torfóttu ekkán elan goijjé de, Bormattú ehón ehón zedún niki manúic ókkol rifuzi boni híjrot goríyóre Malaysiar torof aiyér, iín honókiyóre añára kobul nogoijjúm. Yárbaade Malaysiaye aró e hotán hoódde, añára Malaysia hókumot hoódde yían honókiyólloi dostokot nógorí de añára rifuzi ókkol ailé añára kobul goijjúm, eén buli hoói honókiyólloi dostokot nógorí. Aró e hotán hoódde UN oré dhakiyóre, zedún niki Ruáingga musúlman ókkol Bormar dec sáriyoré ehón ehón Malaysiar torof aiyér, íinoré dóriyóre tuáñra tesára arekkán mullúkor mazé foóñsai do. Ze mullúk ókkole rifuzi rakíbo bóliyóre dostokot goijjé, héndilla decót foóñsai do. Hétolla añárar riportar gúaye e hotán hoódde, Arkanor bútore asé de Ruáingga báiyain, tuáñra nizor nagi háça decóre cúçiyóre Malaysiar torof aibólla kucíc nógoijjó. Aiyó dóile nizor tóro hárái felíba, góro hárái felíba. Híyottor mazé bicí boro nuksan uthá foribó. Bicí boro nuksanottú basibálla bóli nizor decór sibi dóri boói táko. E hotágan añárar hóbor doiya báiye báiye zanaiyé.